Yo buat Bapak Meli, buat Ibu Nadi, buat Bapak Adipati, Bye. Saudara penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang masih tetap dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sopian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Seruling Sakti. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, mendemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita ikuti dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Seruling Sakti. Selamat menyaksikan dari awal hingga akhir. Dan kejar-kejar kereta gua. Terburu-buru apa bener apa kagak ini rambut gua. Iya. Dakar anak wetan punya ilmunya biji pelenggetan. Kalau mabok si Dakar suka kelewatan. Nenek-nenek bunting Dakar punya perbuatan. Rakus aja. Gua bukan rakus dok. Yang namanya orang mabok apa tak gua kacar. Di tempat gelap gua tarik berebet ke tempat terang, nggak taunya nenek-nenek. Kakinya doang putih dok. Doyan. Iya, doyan sih kagak. Namanya orang mabok. Kali aja gua bilang jalanan. Orang rata. Ini kampung apa ini dok? Ah. Kampung apa ini? Blok tahu. Blok tahu. Gua mah tadi ke Kosambi di sana, nggak taunya Kosambi sini. Iya. Dakar yang tersebut hutan riba tempat tinggalnya. Belasan tahun menjadi seorang penyamun, begal rampok nih Dakar punya perbuatan. Baik ini hari sebelum tengok rumah tangganya, bedor bumi bagaimana mestinya. Ada ini guna. Terus. Iya. Saya rasa cukup, tidak kurang suatu apa. Baik ini hari. Samper pandekawan. Siri lama hilang kemana? Siri lama hilang kemana? Kota Karang, Komandan Sari, yang kelihatan. Komandan Berapa Edi, jauh perjalanan saya untuk Bapak Meli. menuju kawan saya, Saudara Cek. Sudah lama tinggal di mana? Kalau baru sekarang yang kelihatan. Mangkrop. Waduh. Biasa ngambil motor di jalanan. Gua lagi kesel aja ngeliatin gua loh. Emang dia nih. Nggak tahu pikiran gua lagi galau. Kecewa, Dok. Masih apa? Malam kemarin gua kecewa. Kenapa? Jutaan Indonesia kecewa. Ke gua nggak enak makan. Nggak ada ikannya kali. Bagaimana nggak enak makannya gua? Orang nasinya basi, lauknya kagak. Iya, benar itu. Jutaan manu Indonesia kecewa berikut gua, Dok. Kecewa. Kenapa? Kecewa timnas nggak masuk Piala Dunia. Ke situ sih. Iya, kecewa berat gua, Dok. Dia sampai mau udah ngeberebet aja gua. Waduh. Kagak molos-molos itu bola. Makanya dari itu ngeliatin gua lu bergeragot lu. Emang dia ini siapa nih? Pemain bola. Pemain bola? Iya, orang Jepang. Orang Jepang kayak begini iya. Lu, Dok. Lu salah lihat lu orang Jepang. Namanya aja. Siapa namanya, Dok? Anata. Siapa? Anata Watokuchiwa Hudalakutawa. Waduh, nggak ngerti dah gua. Itu kepanjangan tuh Jepang. Anata Watokuchiwa. J. Tadi siapa namanya? Anata. Anata. Iya. Anata terus Watakuchiwa. Watakuchiwa. Udahlah pasti. Iya. Wala tapakong. Gua ada tapakong. Pasang pakong nggak kena-kena. PA. Lu PA gua geblek dah. Banyak lo saudara di mari yang ngedukung gua, Dok. Oh, siapa iya. Yang nggak kenal? Iya, gua. Benar, benar. Ada orang tua, Dok. Orang dari Kedaung hadir. Siapa tuh? Pameli. Oh iya. Bu Nani. Pak Peli, sama Ibu Nani masih iya, ada. Ada opa. Asem, boy. Ye, orang mau nyari cucunya. Gue melari, lagi nyariin anaknya rupanya. Tuh, Bang Usup. Oh, baru dok tuh. Benar. Bang Suup. Iya. Usup. Sama tuh kaosnya, Dok. Benar. PLKB. PKLB. Oh. Waduh. Dulu yang ono dulu bos ya. Bos Basor. Orang bijak, Dok. Benar, benar. Wah. Tong, jangan ngeliatin abang terus kawan ya. Jagoan joget. Yang joget udah tadi biduan nyawer aja. Ngasih duit mah, Dok, sampai dikepelin tangan gua sampai waduh, banyak yang dikepelin. Bukan banyak-banyak lagi, Dok, temen, Dok. Iya benar. Satu partai PKLB. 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 Lu tahu singkatan dari PKLB? Dagang kaki lima bersatu. Ji, pedagang kaki lima bersatu. Anak gua, Dok. Lu kenal nggak? Iya. Lia Alexa. Benar. Oh, orang bijak, Dok. Dia bohai. Itu. Ucapin buat anak kita. Anak gede-gede do, anak gua do. Iya, benar. Ih. Benar. Subur. Bu, bapaknya mah kayak cecak begini. Anaknya mah pada-pada. Subur ya? Subur dok namanya itu. RW bagus. Subur. Itu mah subur ono yang punya SBR. Bang Usop, makasih buat putriku Alexa, makasih. Lah, do, ini duit rapet amat, Sup. Benar. Boleh ngelem kali. Ngitung dok. Gua kan biar begini-begini bisa bahasa Inggris dok. Waduh, hebat juga. Boleh gua. Jago. Jangankan bahasanya, kuncinya gue yang megang. Oh, kamus Inggris. Kunci. Iya, kamus bahasa Inggris. Kunci. Kunci lemari. Tang, kunci 10, kunci 12. Mau buka bengkel motor Iya, mau kali. gua tambal ban. One. One. One kan satu. Iya benar. Two. Dua. Dua. Iya. Three. Three. Tiga. Iya. Tongkol. Iya. Guandeng. Iya. Sama. Besan mana besan? Wah, tuh besan dok. Iya benar. Istrinya Bos Didit yang punya JB. Wah, benar. Cibe dari Pulau Panggang dia kemarin ngoyor dok. Iya. Oh, naik kapal kayak kirain ngoyor. Tetangga itu. Oh, Cibe dari Pulau Panggang, Bos Didit yang punya JB berkah selalu sehat. Tuh Bunda Alena no, sama suaminya yang ganteng. Oh, no udah ngerogoh. Benar benar. No, bosku, istri apa suaminya Miss Alena Ngerogoh ya. ngerogoh. Ngerogoh duit. Tahu HP-nya kali bunyi. Pengen ucapin besar kecilnya dari pemberian teman saudara, nikmatin doain. Benar. Semoga sehat barokah, Amin. banyak rezekinya. Amin amin. Iya. Iya. Yang tersebut Mat Ceplek kenal kali udah, si Usup doang yang kenal. Gogobrok preman pasar Simpang Ampat. Mana? Tuh Bunda Alena. Besok Senin bini gua aja lah sekolah. Ketutup udah dok. Bini gua di blacklist dok namanya. Tawa. Bini, Emang apa bang? Bini Weh, saya sekolah. emang nggak ngerti pok, ngomong doang. Em bini sekolah. Sekolah dok. Ih. Orang bini gua rada PA. Iya, sekolah si PA. Ya lagi kecil nggak sekolah, masa cucu udah beroyotan di sekolah dok. Bawa buku itu. Orang bawa bukunya kecil dok. Ih, gurunya cakep dok. Waduh. Bu cantik gua kalau nggak takut kena sanksi. Iya. Bu gua colek. Iya, tuh temennya bini gua namanya Posanti. Iya iya. Porimah. Benar. Ponimi. Bodoh, paling berani. Asal setiap viral teras lega ya pada sekolah. Itu tahu. Oh, sekolah apa itu? Sekolahnya berjanji sih dok, gua dengerin aja. Sekolah berjanji. Pada recet berjanji aja. Berjanji Gua dengerin dong. Gua kan gini-gini juga jagoan. Iya bang. Duh, biarpun nama bini gua di blacklist, ngelihat gua, boh. Saya berjanji. Waduh. Kata bini gua. Oh. Oh, disuruh begitu sama ya? gurunya. Berjanji, Bu. Apabila saya tidak bisa melunasi hutang saya kepada ibu, barang saya tarik. Gua keluar dong. Serepet aja gua cabut golok. Kabur semuanya dok. Lah, gua aja yang lama nggak berani narik barang bini gua. Emosi ya? Gua emosi. Bu, jangan coba-coba bini saya barangnya ditarik. Kenapa? Nggak ditarik sama ibu juga bini saya barangnya udah melar. Tertawa saudara. Lah kalau nggak melar gua gupaknya di mana dok? Orang perhenti gua gupak. Tukang gendang ketawa. Iya emang biasa gupak dong. Iya, humor guyon sudah pekerjaan dari Mat Ceplek. Inti kita buka cerita benang merahnya yang kita cari. Mat Ceplek asli, gobrok dari Simpang Ampat Perapatan. Kawan, si Dakar, Bang Mat Gaper. Nih hari sebelum tengok Bang Mat Gaper, tunggu pandai si Dakar yang sampai. Mau kedor bumi lempar kepelan bagaimana mesti. Cukup sekedar buka langkah. Nih hari tunggu pandai kawan si Dakar yang mau sampai. Gua datang dia masuk. Kayaknya takut sama gua dia. Gua bre, gua si Dakar. Iya. Iya. Iya, yang jagoan suka mangkal pintu air. Iya, kata dia gua banci. Ya, nanti gua keluar. Keluar dah. Lu, gua kira siapa? Hah? Ini 3 kali ngedeletak ini sial. Sama temen ada segitunya lu. Atau ngandein mah ngebaca sekali aja, kenapa 3 kali? Kata dia mah lagu kali gua. Temen kentut. Temen kentut. Tapi masa jagoan lebay? Lebay bagaimana? Gara-gara lu bini gua kabur. Iya. Ataupun gara-gara gua. Gara-gara gua. Bini lu namanya di blacklist. Lu bawa-bawa bini gua, akhirnya bini gua cair kagak. Kabur. Mana malam Jumat. Sial. Gua mau ngomong sendirian dia mah kabur. Seotnya ada gua sama dia. Giliran dia mah keluar, terima kasih ngaku anak apa. Gua mau boro-boro, kadang sama temen mah. Ladenin apa gua? Lo coba po bini saya yang di backlist lah, dia bini dia ikut-ikutan. Gara-gara lu. Atau bini lu minta talangin mulu. Bini gua mah sebenarnya orang rumahan. Atau pada pegal temennya nalangin mulu. Asal Selasa ditalangin. Ke bini-bini gue ikut di backlist. Lalu kawan gua, Bini gua kagak pernah sekolah. Udah gitu bawa buku kecil bukunya mah. Emang bini lo sama bini gua sama-sama PA? Emang gablak tuh bini lu mah. Makanya berjanji segala. Ini lu masih bener sama bini lu yang anak meneno. Ya. Bininya anak meneno, po. Hah? Meneno. Itu yang po ini, po Sarni. Yang dagang telur asin ceban 3 telurnya ada kayak gundu mah. Woi. Po Sarni mana lu? Alah, sama bini pakai sama bini pakai lupa. Bini lu itu yang jualan telur asin ceban 3 kayak ada kayak gundu kedemur. Ayo dah lu omongin bini gua. Kayak bininya bagus aja. Bini gua mah artis. Artis apa? Gua assalamualaikum sama bini lu. Assalamualaikum. Ya, terus? Bini lu ngajak Waalaikumsalam. Berubah suaranya. Makanya cari bini yang beneran, jangan menang putih dia doang. Namanya siapa, Pok? Namanya yang Nok, Namanya Lola. Menang di paha doang. Putih. Terus omongin bini gua. Tertawa yang di dalam tertawa. Lu sih ngomong-ngomong dia. Nama Lola pakai masker. Putih orangnya mah. Emang bini gua mah putih bersih. Tapi ngomongnya. Emang kayak bini lu kayak dodol jatuh di lumpur. Ini ngomong-ngomong Pak, Bang Ceplek di mana? Ono nih belakang. Terus? Lagi ngapain kok? Lagi ngapain mek-mek. Aduh, lo coba itu. Itu kan begituan diempanin. Iya kalau orang yang bener mah di mana Pok? Ono di belakang lagi ngempanin bebek. Orang bini lu mah kagak bener. Lah iya itu kan sama ucapannya ngempanin. Apa ngempanin mek-mek? Atau emang bini gua mau begitu nggak rata, jadi yang belah mari ngejungat, yang belah mari ngejebrik. Udah begitu nyanyi lagi Po, orangnya mah karaokean. Lah, gua mau jadiin biduan sinar terang. Ini gua M C-nya gua ceburin. Lah bini suruh nyanyi, mending kalau menjes. Lah nyanyi emang nggak bini gua mau bisa. Ya, bini nyanyi begitu sih. Lah? Kagak jelas. Lah bagaimana lu ngedengarnya bini gua nyanyi? Lah, waduh bininya nyanyi mah lagu ini Po. Lagu patah hati judulnya mah. Lah iya emang udah sering patah hati. Mang inu nya ma i nya mu ma na ku. Apa sih? Nyanyi apa ini dia? Gua najis betul. Bininya namanya siapa? Lokla. Siapa? Lokla. Lah, itu nular. Orangnya mah putih, Bang. Oh, cakep orangnya mah. Oh, namanya Lola. Namanya Lola. Ya, saya doain dah semoga langgeng. Emang saya mah demen orang putih-putih, tapi mah beda lagi dia mah itu bagaimana ngenyotnya. Wisit. Ngenyot dia emang lu tahu ngintip. Rapot wae ngenyot mah PA. Udah, pakai dikerengin bini gua. Begitu-begitu gua anak gua satu yang sapian baru bisa ngentot. Gua ngikutin dong. Lah, gua ngesot. Tapi ya, besok mau lulus kelas. Benar itu memang ngomongnya mah begitu. Anaknya berapa, Po? Anaknya 2. Gua najis berteman sama lu. Udah besok mau gua beliin rok lu, suruh mangkal lu di jembatan nono no Tangerang lu. Jago jalannya. Apaan jago kentut? Jago biar tegak, malu sama orang sini jawara semua, apalagi yang pesta tuh jaro uki. Iya, emang. Jalan yang tegak jagoan, jalan lebay. Nih, lu liatin jalan jago. Ih, coba aku lihat, bagaimana lu? Palanya mah botak dia itu. Lihat sih. Tuh. Jalan. Nih, Besok gua beliin rok lu. Lo liatin gua nih. Udah. Lo nggak ngeliat ngomong gua apa? Ngomong gua rada bener nih. Kenapa lu ketawa? Lucu. Gua sewot bener. Najis gua berteman sama lu. Apalagi gua. Udah. Nih ngomong-ngomong kita punya teman. Iya emang punya teman Kita kan kita. tahu sendiri. Makanya gua datang ke rumah lu juga. Itu. Ini nih gua ditagih mulu. Beginian. Iya beginian. Ya, tibang beginian gua tiap hari begini aja. Bukannya beginian. Beginian. Lu ini tadi mintanya beginian. Incuan, incuan. Oh, incuan tukang suling anak Tegalalur. Iya. Cuan masih gua Oh, cuan. cuan. Iya. Duit. Duit. Benar. Iya. Ini hari lu belah sini, ini rumah gua. Ini hari kalau lu bicara duit, Ngomong masalah rumah lu. iya. Belagu amat lu. Lah rumah gua. Nawarin makan, oh, dakar-dakar sini makan. Bang sate 20 tusuk. Nah, lah namanya sama temen. Lah gua sama temen gua senang banget nih, gua pikir-pikir gua dibayarin. Lah iya, Lah gua lu mau udah kenyang pergi, tinggal gua yang ngebayarin sial. Udah, jangan pakai dibuka, malu sama orang sini. Sekarang begini, Emang gimana? yang namanya masalah duit, Hah. kita kan tahu sendiri ngereman. Iya betul. Simpang empat perapatan. Iya. Apabila ada orang bawa tas, bawa duit, duitnya banyak, itu kan pasti. Makanya itu tadi gua Hah? jalan ke rumah lu gua ketakutan. Itu Iya. nih hari bisa kita berbuat berdua Maksud lu? tanpa sepengetahuan teman kita. si Iya, Dakar. iya. Kalau misal kata kekuatan kita ketangkap sama yang berwajib, apa Nah, kata dia? Makanya. Nih hari, lu jangan lama di rumah tangga gua. Maksud lu gimana? Berangkat. Oh kita ke rumah Bang Gaper. Nah sekarang begini, lu intilin gua. Ai, do bahasanya intilin. Itu bahasa intilin apa Itu intilin? yang dari belakang. Ikutin ya, Bademuk lu. Iya. Ikutin. Ayo dah, Intilin. berangkat kita. Ayo gue intilin. Iya, sama gue sial. ikut-ikutan. Berangkat. Baik nih hari. Iring si Dakar berangkat ke tempatnya Bang Gaper. Terima kasih semuanya buat teman-teman. Berangkat dari. Sial dangkalan. Nggak tahu pala gua lagi ayun-ayunan kali. Lagi asik-asik ngobrol sama banci di belakang digerebek. Dikira dia sama gua maling jemuran kali. Apa? Maksud hati memeluk gunung, tapi tangan kagak kesampean. Pikiran lagi bingung. Tiap hari nggak punya beginian. Lo tahu beginian lo? Beginian tahu? Enggak. Kalau kata anak sekarang mah cuan. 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 Cuan mah tukang bir. Tukang bir. Iya, itu yang dicokek. Cuan. Bener. Kalau tukang bir mah bukan si Cuan. Cuan itu bapaknya si Didi. Ada gak si Cuan tak? Cuan lagi dicari si Botak. Belum kenal gua lo. Si Gape. Jago. Alot. Kedot. Nggak pernah main dongdot. Anak brutal. Udah ngegeletak namanya dari Sabang sampai Merauke. Anak abang. Digigit toke. Jago. Punya ilmu bisa ngilang. Waduh, sakti. Sakti. Bisa ngilangnya bagaimana tuh? Bisa ngilangnya? Iya. Kalau ada yang nagih utang, gua ngilang. Tidur di pacul, paculnya bengkok. Tidur di bedil, bedilnya melecus. Coba tidur di tabunan. Kagak sanggup tunggir aing kebelem. Masih iya gua jago ngerem tidur di tabunan. Kata dia mau gua bakaran batu kali ini. Nggak ada tandingannya gua. Bener. Paling gua kalahnya sama bini. Jagoan kalah sama bini. Biar kumis gua gede kayak batang knalpot, nggak sanggup ngelawan bini. Masa jagoan kalah sama bini? Yang udah gak udah gua. Kenapa? Pulang main dari Ranca Kebo. Waduh, jauh ya. Jauh, orang perjalanan 1,5 jam. Waduh, benar. Biasa sampai di rumah jam 4 subuh, matahari mencorot baru sampai. Saking jauhnya. Saking jauhnya. Blebat. Bini gua ke dapur. Nyeduh kopi. Bukan. Ngapain? Kepala gua digedek sama kakek enceng. Enak tuh. Enak apanya orang darah mancer. Gua gak nangis. Jagoan masa nangis? Jagoan mobil tanah aja gua banting. Waduh. Mobil tanah yang gede begitu. Gua banting. Iya, yang muat tanah itu kan berat kan. Bukan mobil itu. Ternyata mobil tanah. Bukan. Mobil-mobilan. Atau mobil beneran mau tulang gua pada patah. Cuma gua kasurupan. Masa jagoan kesurupan? Kesurupan mah gak jagoan gak siapa. Kesurupan apa? Kesurupannya? Iya. Pengen makan ikan tongkol sama tengkek, lalapnya pete. Apa artinya tuh? Merongkol di dengkek sambil nete. Enak tuh. Enak. Kerjaan tukang kleneng itu. Kalau pulang subuh, makanya giginya bikin habis aja. Pas kebesokannya bini gua yang kesurupan. Waduh, gantian. Gua juga aneh kesurupan bisa gantian. Surupan apa itu bini? Kesurupannya? Iya. Pengen makan lontong sama ketimun dicampurnya kangkung sama genjer. Apa artinya? Ini sintong ngelamun melangkung sambil nyender. Udah kagak berfungsi. Sekalinya berfungsi pakai puyuson. Baik kagak melepuh. Teman saya juga begitu. Biasa itu mah. Iya, sampai 2 botol saya puyuson. Berapa menit kemudian bini gua nangis, dok, kegelintingan. Waduh. Kenapa itu? Pengen beli HP Android. Beliin mah bini mah. Lu tahu HP Android? Tahu. Itu yang merek keluaran sekarang. Merek apa? Itu kalau yang dituel ngejentrit, kalau dibuka gambarnya hutan rimba. Tahu mereknya? Merek apa itu? Merek Noki Suit. Terpaksa utang pinjam gue belain. Langsung dah gue berangkat ke toko, gue beliin HP baru yang masih dibungkus kardus. Waduh, HP baru ya. Bini baru? Iya. Sampai di rumah baterainya lowbat. Wah, kena ngecas. Kena ngecas. Begitu dicas, lubang casannya longgar. Wah. Waduh. Goblak kagak masuk-masuk. Iya. Pas kebetulan malam itu gue pulang main dari Kalibaru. Iya. Gue ganti sama colokan gue. Kata bini gue ini mah colokannya pas. Ngepres. Ngepres ya. Coba mencolokan tukang bohong. Kagak sanggup kayak pukulan beduk. Jempol kakinya aja kayak ban kontainer. Gua aja laki merinding ngelihatnya. Begitu demen sama ponakan gua. Jangan, Nong, jangan sama dia. Emang kenapa? No, lihat jempol kakinya. Lu bisa masuk ke rumah sakit lu tiap hari. Punya omong. Gua punya kawan 2, 1 si Dakar, kedua Mat Ceple. Kawan gua dari merah-merah, kalau laksana kabel nggak pernah konslet. Baik ini hari, belum tinggalkan, saya punya tempat. Latih pendapat apa jadi. Cukup. Baik belum keluar, saya mencari makan. Tunggu kawan kapan sampai. Lunya lama jalannya coba. Cepet kalau jalan. Atau lu jalan kayak mau ngambil beras sembako. Ngajarin mau gua bisa lu. Untung ada. Rumahnya udah nyampe. Yang mana? Itu. Ini rumahnya ini. Iya. Oh, pun kelapanya banyak dong. Nih, Plek. Kita berdua. Iya. Yang namanya Mat Gaper kan atasan kita. Iya, teman kita. Apabila kita bisa ngejatuhin dia, gua jadi pimpinan. Lu gua angkat. Lu gua angkat. Kerendahan pimpinan. Ya, iya. Gua angkat lu. Oh, kalau gua umpamanya menang, gua bisa ngejatuhin si Gaper, gua mau diangkat. Gua angkat. Diangkat jadi pimpinan. Hamsid. Ye. Hamsid jangan sembarangan, tinggi pangkatnya, mengayomi masyarakat. Ya, belum pukul. Ayo pukul, orangnya keluar. Minggir. Gua minggir. Sono. Gua nunggu di situ. Jangan kemana-mana. Atuh mau kemana? Gua belum diupain sama Jaro Uki. Iya. Marah-marah mulu nih. Bang. Saya bang. Siapa? Saya Dakar. Oh, jagung bakar. Ye. Gue bisa jagung bakar. Dia kan kenal Dakar, Paris Dakar. Dah. Jagung bakar. Goblok. Saya bang. Gimana lu? Saya di depan. Depan mana? Di depan mana? Di depan rumah abang. Oh, coba gua longok. Di. Bang, saya sampai bang. Ya. Lu jodar lu habis makan duren dok, kebanyakan muntah. Bagi gua ngapa duren? Lu pelit lu. Kentut. Iya enak itu, dicampur sama ininya tuh, bijinya enak. Kentut. Aduh, PA. Bini gua sering ngerebus dicampur bijinya buat ketan dicampur. Kentut. Kentut. Lu dah yang makan. Nangka ketan. Iya. Kentut. Oh. Iya. Kentut pok, katanya kentut. Nyesel gua kemarin. Udah, kasih gih bini lu suruh kolek kentut. Kentut. Iya kolek. Kolek dikentut. Lah, tetangga gua laris. Duh, lu mah belum tahu tetangga gua jualan kentut wangi. Iya, dia tanya Dodo. Ya Dok ya. Iya Dok. Kentut wangi, kentut wangi. Duh, tetangga gua sampai sekarang kebeli mobil Emperosa. Ayo kentut. Emang gua sidul. Udah mikir. Gimana? Udah lo sama gua sama PA aja sih. Jago udah cibrak begitu. Ih, jago najis nggak jago begitu. Acak-acakan tuh jelek jasa, sial. Bininya metiga kayak gini juga. Iya. Hah? Bini gue nonton siap. Bang. Saya, Bang. Rek, Ya. sampai lu. Ji, udah tahu dia. Lah iya sampai. Kalau gua lompat. Cabutin golok lari. Sial! Bangsat! Ngajarin orang bisa lu. Cabutin golok lari. Sundul! Udah kalah gimana? Sudah sundul lah. Ngomong mah banyak lu, bagono begini lu. Cabutin golok lari. Gua mau dikentutin. Maling jemuran. Masih lindungan yang kuasa. Pala gua nggak benjol, sial. Pala gua masih gatel ini. Ayo! Yang namanya pimpinan, bodoh pinternya kita dari dia. Aduh, aduh, Bang. Udah jangan nangis. Diam. Ketemu teman makin nangis. Gua bukan ketemu teman nangis, PA. Kenapa? Ngalingin aja sih. Bacotnya mau gede nih anak. Minggir lo. Ngomong-ngomong. Bang. Layang-layang putus talinya. Terbayang-bayang ada gantinya. Ya ilah. Bang, itu lagu Merah Jambu, Bang. Bukan joget sih kayak orang bisulan. Di enak tuh, Bang, lagu. Atuh bukan mata melotot gigi ngancing. Emang begitu, Bang. Saya, Bang. Saya Mat Ceplek baru gaceng. Ih, nggak ada yang sama enggak. Atau emang lu kenapa kagak bangun-bangun? No, gara-gara teman saya, Bang. Ah, kenapa? Ah, setan. Biarin tadi gak biar kesetrum. Ntar kalau kesetrum mati bininya gua kawin. Bukan begitu, Bang. Saya mah yang namanya sama temen kasihan. Takut kenapa-napa ngeliat kabel, buset. Tambang, PA. Ih, ini anak. Tambang layar. Gue kira kesetrum lu. Pengennya medok jadi ustad. Baca Al-Fatihah baru ke alhamdulillah langsung walap dolin. Atuh gue mau amin nak keder. Kemana ini si Amin? Ini tuh si Dakar. Bukan itu mah, Rumah Bang. gua bawa bencong udah gitu nginep seminggu. Tinggal gua bawa pesing. Bukan saya itu masih Durasman, Bang. Siapa? Si Durasman itu mah bukan saya. Udah mukanya mirip lu. Kentut. Saya. Tuh makan kentut gua tadi. Bang, Oh, kenapa Tong? Aku datang. Iya. Dengan siapa Tong? Akulah saudaramu, Bang. Ya ilah, dari mana Tong? Bang, Oh, lama kita tidak berjumpa, Bang. Iya. Iya, emang pengen apa? Pengen apa setan? Ah, Nih gue dengernya kayak perebut warisan. Tuh bukan dia merangkat, gua ngelebih merangkat. Atau lu ngeluh amat kayak mau minta warisan. Kita jago PA, jago. Nah, ya ilah. Ah, lu kira-kira kalau sama Kenapa kawan, lu? kan? Kenapa lu? Udah gue besok jangan berteman sama lu lah. Lah, emang apa? Ada patah pinggang gua. Jago nih gua nih. Liatin. Bang. Ya, tapi Bang jangan melotot ke gua. Namanya- Yang melotot ke gua kan lu. Setan. Ya, ini begini, Bang. Besok begitu. Jauhnya saya datang ke rumah tangga Abang. Di gua di sini kenapa lu ke sono ngeliatnya? Abang di situ di depan mata lu jangan ke sono. Situ. Gua mau ke sono ngeliatin Abang Uki. Kali aja dia kemari. Pak, saya Pak. Enak PA kali mah. Atau lu hormat ke siapa? Kalau hormat mah no ke si Tarmin. No ke si Asan no hormat mah. Jaroki. Jaroki. Jaroki no. Jaroki mah yang bayar kita. Pak Jaroki udah dibayar belum? Itu mau dibayar atau mau belum urusan apa? Besok lu mau gue yang bayar. Ini nyelonjong nih anak ini. Ah. Anak kecil sampai lari sih. Biarin tong, sebenarnya mah rada blow on. Ketawanya mirip lu Dakar. Jadi kepiasem gua. Pre, lu aja yang ngomong, Pre lah. Gua mah takut salah. Bagus. Oke, udah kaget sama gua dibikin kaget lagi. Di sawan lu anak orang lu. Di pulang di pekat lu. Kasih duit, kasih. Nah, paling tong. Tuh, Paling baik tong. dapat tong, deketin. Lumayan. Tuh. Waduh, baik. Apa itu dikasih apa itu? Di anak kecil sekarang mah pinter lu. Iya. Orang dilelaga. Itu saya kasih mamai. Oi. Lu ngelelaga anak kecil kena rahasia ilahi lu. Makanya dia mah sering dilelaga sama orang. Ini begini, Bang. Oh iya, Kembali kita kepada intinya, Bang ya. betul sekali. Datang kita sama si Dakar nih ke tempat Abang. Iya, Melainkan Oh. Abang kan tahu sendiri. iya, Kita jiwa penyamun, betul. boleh dikatakan preman. Siapa yang nggak kenal kita bertiga? Iya. Bang Gaper, Mat Ceplek, Dakar yang orangnya PA. Iya ilah. Tuh ngomong. Ceplek. Iya. Dakar. Iya, Pak. Memang kita seorang jiwa penyamun. Betul. Tapi itu tahun kemarin. Betul. Betul sekali. Iya, itu. Kita mau kerja petani bukan paknya tukang panggul. COVID-19 kemarin berapa tahun kita? Iya. Mau kerja di pabrik kita bertiga nggak punya ijazah. Tuh. Mau dagang juga nggak punya modal. Nah, itu. Jadi tujuan lu datang ke tempat gua, uang yang dibicarakan. Bener juga. Bukan begitu Dakar? Bener kan? Atau lu gua ngomong tidur nih anak. Ini batu cincin lu gede, sial. Itu Bang yang saya ceritakan depan Abang. Si Dakar ngeluh di depan saya masalahkan tentang uang. Saya nggak bisa ngebentangin, saya kan masih ada saudara yang Lu kan tua. kawan gua. Nah, boleh dikatakan lu anak buah gua. Itu. Gua yang tua. Ya. Apa kata yang tua merah? Betul sekali. Lu berdua merah. Udah pasti saya Kalau ikutin. kata gua hijau, lu berdua hijau. Ya. Cuma ini malam kita jangan cari uang di jalan atau kita merampok. Maksud abang? Maksud gua? Iya. Lu ikut gua di dalam bentengan. Hah? Iya. Jam 1:30 kita keluar cari wanita. Siapapun wanita yang belum itu punya pinangan, kita bawa ke dalam bentengan. Otaknya cerdas. Jadi ini hari kita jam segini jangan berangkat cari duit keluar. Ya. Kita tunggu waktunya. Apabila waktunya sudah tiba, baru kita jalan. Nah. Cari perempuan yang masih bebas. Sebab gua dapat kabar dan berita. Iya. Kalau hidup kita bertiga nggak sabar bakal menderita. Betul. Bukan begitu? Lu ikut gua ke dalam bentengan. Nanti yang tadi gua bilang 1:30 kita keluar ke pasar. Kalau gitu, Kar, kita tunggu aja. Nah, ayo deh bang, lu di rumah gua. Kar, lu tunggu di belakang. Ple, Iya. lu tunggu di depan. Iya. Gua mau istirahat dulu. Kalau gitu saya tunggu udah berdua masih Dakar. Cuma nanti kalau HP ada apa yang berbunyi, jangan sekali-kali lu angkat. Saya pegang HP. Takutnya itu ada jebakan. Itu betul. Saya tunggu udah bang ya. Iya. Kar, ayo Kar, kita tunggu. Kawan memang kawan. Susah senang kalau kita kawan sehidup semati udah pasti saya yang tua yang bertanggung jawab sepenuhnya. Baik, berikut kawan. Kat, jaberkat, saya berangkat.